Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja ziyán news publisher yián de asé Rohingya Right Team ottu. Tóile aijja foila cúrur mazé ziyán news yián de asé Bormar mazé noiya zibá niki nak NUG, National Unity Government zibá asé, tóile tarár minister ókkol banaiyé dé, English ókkol banaiyé dé, ére bútore zibá niki maiyafuain, youth ókkol ar gurafuain, inor zibá niki ministry asé, tóile English ók asé, tóile ibár torfóttu ibár nam óilde Ei Thinzar Maung hoódde maiyafua ibá, ibár first meeting or mazé, foila cúrur mazé de asé, first meeting or mazé Bormar uore zulum óiye dé ére bútore Rohingyar maiyafuain, Rohingyar youth ókkol, Rohingyar fuaindor uore beci zulum óiye dé, yián de asé genocide goijjé dé Bormar military ókkole, yiánoré de asé clear gorí ibár de asé statement or mazé hoiyé. Including the, ki hoiyé, minority, including the Rohingya, Rohingya ókkolor uore ki hoiyé, beci ottiyacari óiye dé, yiánoré de asé ibár statement or mazé, ibár first meeting or mazé, tóile yiánoré Rohingya hísafe de asé accept goijjé, Rohingyare de asé, e de asé CRPH ore de asé noiya government zibá niki baindé, ibáttu Rohingyare de asé accept goijjé dé, yiánoré de asé clear gorí ibár statement or mazé aiccé. Tóile ehón Bormar military ókkole, terrorist ókkole de asé systematically de asé maincór uore crime gorí zadde, ethnic cleansing gorédde, crime against humanity gorédde, war crime gorédde, yiánoré de asé clear, yiánor uore action loibolla buli de asé ibár torfóttu, ibár statement or mazé international community ar Bormar mazé asé dé, ibár zibá Wongri thana asé, ibár staff ókkol, ibár de asé zetará asé, tarár loiyóre meeting or mazé yiánoré clear goríyore de asé hoi deháiye. Tóile ehónor ziyán news eriya yián de asé, three ethnic army from three brotherhoods alliance. Tinnúa átiyar dóroiya party ókkolor torfóttu Northern Bormar mazé de asé, asé dé Wa state or mazé asé dé Wa army zibá asé, ibáre tarár loi miliyóre aró oinno oinno de asé átiyar dóroiya ókkol loi miliyóre fight goríbolla buli, military ókkolor against or mazé fight goríbolla buli, tóile ki goijjé, request goijjé, ki hoiyé, to take leading role for interest of ethnic people. Decitta ókkolor de asé interest or uore, decitta ókkolor de asé, decitta ókkololla buliyóre de asé, tóile aijjó foijjonto Wa hoódde, Wa state or Wa army zibá asé, ítara aijjó de asé fight no gorér, kiyólla Wa hoódde ítara Cinar border loiyóre, tóile Wa ókkole ére de asé Cinaiye pressure di raikké military ókkolor against or mazé no tíyaibolla, etolla oinno oinno armed struggle gorédde, democracy lla fight gorédde, nizor de asé decittare basaibolla fight gorédde, endilla átiyar dóroiya ókkole de asé Ware de asé request goijjé dé ki, tuáñra yó aiyó, añárar loi miliyóre Bormar military ókkolor against or mazé fight gorí. Toi yiánor mazé tóile Ware tinnúa armed group e de asé ki goijjé dé, request goijjé dé, yián de asé news hísafe aijjé de asé, ethnic army urged to one hoiyé, to lead Northern Alliance. Uttoror alliance or mazé de asé milibólla buli de asé request goijjé hoódde eriya. Tóile disputes heavy fightings nearby between the Kachin Independence Army aijja. Tóile Kachin state or mazé Kachin Independence Army aijja de asé full fight gorér de asé Pakong or mazé Kachin state or mazé. Tóile jute mines continue to protest against the, tóile fight gorédde, untu átiyar dóre Kachin Independence Army fight gorér, military ókkol loiyóre full fight gorér, fuañti fuañti decitta ókkol de asé road or mazé full de asé tará protest sendapia gorí zar. Tóile aijja Mandalay mazé, Yangon mazé, tóile sendapia gorédde manúic ókkolor uore de asé tear gas oddo rubber bullet de asé maijjé dé, the attacks, attack goijjé hoódde frontline protester ókkolore. Tóile endilla gari ókkol zai zaiyóre de asé eyewitness mani dekóiya ókkole hoiyé. Tóile 11 zon protesters, including three member of the All Burma Federation of Student Union, were arrested. 11 zon sendapia gore ókkolore de asé dóri loi giyé de yián de asé tará dekké en hoór. Tóile ehónor ziyán news eriya yián de asé statement. France ot asé de Rohingya Association zibá asé eriya, Burmese Rohingya Association in France. Tóile tarár torfóttu Zibá noiya dase NUG government bainde Bormat, ibáre dase accept goijjé, welcome goijjé. Tóile National Unity Government, ibáre dase Fransor dase Burmese Rohingya Association or torfóttu ibáre dase accept goijjé. Tóile onora zanibálla buli dase yiánore yó tuli dóijji. Ehónor ziyán news area discussion about the applications of the R2P. Tóile ebinar conference zibá Rohingya community ar powerful decór dase expert ókkol, senator ókkol, ar Bormar dase National Unity Government or dase spokesperson Doctor Sasa, Rohingyar activist ókkol, tara dase discussion goijjé. Tóile former Immigration Minister of Australia, President of Liberal Party r dase, ite Doctor Sasa, tóile NUG r dase, NUG mani National Unity Government Myanmar, tóile itarar baade dase Rohingya ókkol ar Burmese activist ókkol miliyóre dase ebinar conference ibár maze tara dase mocuwara goijjé. Tóile ibár maze Rohingyar activist Doctor Lami, Australia, tóile Mister Nurul Islam, UK, tóile Mister Roni, UK, tóile Mister Chaw Win, Burmese Muslim, UK, tóile Doctor Sasa, tóile ar Australian friend, tóile tara discuss goijjé keéngorí dase sóiyi democracy firi aibó, ar keéngorí dase R2P aní faribó, ar keéngorí dase Rohingyar issue re resolving óibo, inolla buli Burmese community ar Rohingya community partnership development or ze processing, itara dase step by step Rohingyar activist ókkol, tóile Rohingya koumottú ze uggwá solidarity asé, ibálla buli ham gorí zar, tóile yián onora zanibálla buli tuli dóijji. Tóile ehónor ziyán news iri, yián dase America, Japan joint leader mani dini decór leader ókkole dase statement nelaiyé de US Japan Global Partnership for New Era hoiyé de. Tóile yiánor maze hoór de ki, we firmly condemns violence committed by the Myanmar military. Tóile America de Japan, Japanor dase delegation Americat visit gorér. Tóile ítara, tóile Japanor Prime Minister zibá asé, íte dase Americat visit gorér. Tóile Americar Joe Biden administration oddo ar Japanor dase government tara miliyóre Bormar maze, Bormar military coup leader ókkolor against or maze. Tóile dini decór leader ókkol miliyóre Bormar maze military ókkole ziín niki violence gorér, human right violation gorér, ar dase civilian ókkolor uore dase direct murder or maze committed gorér de tolla, continue dase murder gorér de tolla buli taking action en hoiyé. Ítarar uore joldi dase action lon zorurot. Toi ar dase zetarare detain goijjé, zetarare ziyól maijjé, zetarare dóri loi zai bon gorér, ítarare joldi eri don, politician ókkolottú cúru gorí zedukkún activist ókkol, yar bade zaiyóre sóiyi democracy wapes firai anon. Ki hoiyé? Return to democracy mani wapes democracy r maze firai anibálla buli yiáno dase clear gorí hoi de háiye.